ចំក្រោយគឺសំណួររបស់យុវសាស្ត្រមាសសំអូនសួរថាធ្លាប់ឮគេថាចូលព្រៃតាន់ព្រឹកសឹកតាន់នៅក្មេងតើពាក្យនេះជាពាក្យត្រង់ឬក៏ពាក្យបង្កប់ន័យអ្វី អាត្មាក៏មិនដែលឃើញច្បាប់ឃើញក្បួនអីដែរឬតែនិយាយតគ្នាអញ្ចឹងហើយក៏ប៉ុន្តែពាក្យចាស់យើងច្រើនតែមាននៃពីរនៃត្រង់ហៅថាអដ្ឋានុរូបអដ្ឋានុរូបហ្នឹងគឺជានៃត្រង់ហើយដល់អដ្ឋប្បដិរូបជានៃធៀបចង់និយាយរឿងផ្សេងទៅទៀត ภาษาละบองនិយាយនៃជាអដ្ឋានុរូបសិនអដ្ឋានុរូបគឺនិយាយត្រង់ចូលព្រៃតាន់ព្រឹកហ្នឹងយើងធ្វើការងារបានច្រើនចាំតតែថ្ងៃត្រង់ហ្នឹងវាហួសពេលវេលាអស់ច្រើនយ៉ាងណាមិញបួសនឹងវត្ថុប្រកបជាអីក៏នៅយូរតទៅទៀតរហូតអស់ជីវិតក៏នៅទឹកប៉ុន្តែបើបំរុងនឹងសឹកទៅវិញទៅដែរវាតតែ ពីក្មេងតិចវាតាន់មានកម្លាំងតាន់មានការកសាងគ្រួសារនឹងវាបានពីដើមទៅនឹងបានវាងាយស្រួលជាងចាស់បានសឹកសឹកសឹកពីបួសតែហ្មងណាប៉ុន្តែពាក្យនឹងក៏វាមិនជាត្រូវគ្រប់ទាំងអស់អីដែរសឹកតាន់នៅក្មេងប៉ុន្តែយើងអត់ចេះអីអត់រៀនសូត្រអីចេះអីគេនៅចាស់បន្តិចមែនប៉ុន្តែគេរៀន សូត្របានចេះដឹងហើយគេមានចំណេះវិជ្ជាច្រើនមានគំនិតច្នៃប្រឌិតច្រើនចានតិចបានសឹកប៉ុន្តែគេមានប្លង់គេមានផែនការគេចានតិចក៏មិនជាបញ្ហាអីឲ្យតែមានគំនិតមានចំណេះឧទាហរណ៍ដូចជាចូលព្រៃតាន់ព្រឹកឥឡូវយើងចូលតាំងពីព្រឹកមែនប៉ុន្តែទឹមមេកោចាស់ចាស់ហើយតែលខោកលខាក់ ไอ้ตัวกับเอานั่งโยกับบัดกระจายเวรเวรมุกโยตัวกับนะโจตั้งวิปรึกเกิดไงมองบนดับไอ้บรรเทาปนกิเตอร์สตาโกลังโกเมนกำลังให้รณากับบัดปะเท้าเกิดสตับตะเนิบเกิดเตอร์คร้อยปนกิเมียนประดับเกิดกรุบเวนเตอร์แต่เนี่ยเตอร์คร้อยนั่งไอ้ถ้าเตอร์เลื่อนมอเลื่อนยังเตอร์ปีปรึกปนไปยืดไม่โกจ่าจ่าบัดเวมันมุดตัวเตี้ยกับเวมันมุดนะ ในเนี่ยคลาสสักตั้งวิคเมย์ไม่ปนอดเป็นจำแนกเห็นเอาแต่ลมเบะลมบะช่างเกนเอาอยู่ไม่ปนกินเอาเรียนนั่นมันประกอบเต้เต้าแต่มวยจำแนกปนเนี่ยท่าเวมันเตอร์กรุบสอบต่างอ่ะเต้หายเบอร์ในเทียบวิ่งสักนั้นมันเซซอสันก่อจังเต้คือซอสระก่อจังซอโจลปรีตอนปรึกสักตอนเนื้อเคมย์คือสมดาวตัวดอสักซา ศึกษานั้นคือถ้าเต้าแต่ศึกษาอ้อยตอนปีเขมรปีเขมรมาแล้วนะศึกนั้นเสกซอสระก่อจึงซอก็บ้านก็สระซอสระก่อจึงคอก็บ้านสักสักษาได้ผู้นักเขมรนั้นเลยเหมือนตอนดุบลไอ้ช้างลงกิจการเงียคู่กับบ้านโนมูลละมูลละอก็มาไล่เด็ดดาวเลงผลิต កិច្ចការសិក្សារៀនសូត្រណាទាំងប្រសងទាំងកុហកហ្នឹងត្រូវទាំងអស់មិនប្រើចំពោះតែអ្នកបួសទេណាគឺបងប្អូនយុវសិស្សកុមារាកុមារីអីហ្នឹងក៏ដូចគ្នាចឹងដែរចង់រៀនសូត្រគឺត្រូវតែប្រឹងពីក្មេងពីព្រោះអាយុទៅ20អីហើយបានទៅចូលមតីចូលមិនខោតគេលែងទទួលហើយហើយទៅក៏មិនដឹងថាទៅរៀនជាមួយម៉េចទេមួយក្មេងៗយើងមិនអាចក្មេងទៅវិញម្ដងទៀតទេចឹងមិនថា ត្រូវតែខំសិក្សាពីក្មេងរឿងដើរលេងតនេះតនោះអីហ្នឹងយើងគង់តែបានដើរទេឲ្យតែរៀនសូត្រឲ្យបានច្រើនទៅហើយប្រកបកិច្ចការងារឲ្យបានល្អទៅដល់តែពេលយើងចេះដឹងច្រើនមានកិច្ចការងារល្អនៅពេលដែលយើងដើរអត់ដើរលេងលាមដូចយើងអត់ចេះពីក្មេងយើងដើរនឹងដើរវាអត់បានកត់ត្រាជាប្រវត្តិសាស្ត្រអីទុកសម្រាប់ជីវិតយើងទេដើរលេងឲ្យក៏ហីទៅអានឹងដើរអត់ប្រយោជន៍
còn tại cõi bề để dân sắc xa bàn che đằng tra ơn dân miền cạnh ca nghĩa là o về thầm lang đất đá sẽ từ miền plan miền cầm rồng ca chứ bà loa từ nào mà na thì được tu qua lại tới là nắng đào về miền bị giỏi phong hay đào tới về miền này không chỉ vượt phong từ nào mà na sẽ từ ai sắc xa pi sơ than là hiệp nơi còn lại người mui này mui ai được sắc xa bị kê phong ai từ aoi dụ bò ai từ aoi cũng đất đó nè đất tây phong đang đang ở bên miền tây giàu chẳng ở thì dân bàn càng nghe trầm trư miền chỉ vật lõ ấy đa từ sọc mai dân ấy từ miền lưỡi cả là muốn nước đa từ cả lá khai nó chung ở bên đây nên là chọn từ nát sẽ dân cứ tha sầm rạch tại lời dân tết nước về thì dân miền sầm mặt tập hiệp hỏi nô nên chẳng việc tham gia dân cho nên tại pra này thiệp để sủng khăn đó đôi chuyện buộc khăm mình buộc xì nôm buộc thôm buộc xòm trọ buộc cha ngọc buộc mờ mề ấy nữa những vậy này trắng trắng ấy buộc khăm mình xì nôm buộc ngắn buộc khăm mình trâu cả vò để phục nên cho nên này là thôm máu về cả những kịch thật sập tàu binh xòm xòm trọ tàu cả bọc quần cha ngọc buộc mờ mề mơ mê rồi có mên nâng mua sợ ê rô sợ đó mê rụ chả nâng chương cá miền trọng bàn ấy ở miền prom thơ côn vừa giáo ấy cứ tự thả anh ngọp tới bàn đột ấy nâu chẹt đầy ấy tôi khoa là khoai đã tôi nông ạ vâng ta bởi này thiệp với bùa nên bùa xì nôm nâng dân đang ấy thật mê đã chô nôm ấy nâng vẫn riêng thiệp từ nâng ca sắc xà cứ thà riêng chỗ đôi xin nôm chẳng vì khám ế nhá ná, khu khá bà bên đầu lọ buộc thông buồn xóm trọp nít mình này thầm bận tọp bì riêng sốt chế đăng hái xin xóm côn ở thua vô vầy vầy nâng vô mò bà tệ bạch xóm bồn của xóm nâng chất sẵn đàn thua càng nghe chì bì gió đọc xin cung chết nâng xin cung xa xa ở bàn trà nâng nợ bê để đăng cái đầy khói bì càng sắc xa riêng sốt nô vì thần xóm trọm nó cứ xóm côn ở thô không chặt sân đàn nó ấy xóm sân đàn đây hay đó là bùa chả ngọp bùa mờ mền nó mê rụ nó cứ chỉ chung môn này bền đập biên mền cả lại ngọp nâng thế cứ chỉ chung môn này bền đập biên vô dân mình ảnh vừa từ khám mê nhìn là tiệt bàn thế bê chả hỏi mình tại tầm răng mục chú bùa chung bùa bền đập biên chả nà thô hay lật lõn tớ ảnh ảnh nâu bùa mạt bàn thế chả rịp xìa thị nó căn tệ mọc biệt biên hơi cũng từ bản năng của trên luộc và cài vậy đôi chữ khăm mình tiền nô dân trả hỏi nô nên trả nó trả được việc thiệp chẳng trả bỏ ra miễn việc chỉ trả tiếp trong cả nhà tham ăn nó gồ chạy mỏ đây việc là có bị trả nợ khơi từ việc là có cần mình khơi được tiền kia chẳng rồi việc chẳng chẳng được khăm mình đại khơi thả miền sập hư miền ấy bà lo được có miền đấy có mình đăng rồi lưu thì trả thì giấy tờ kia nên chẳng ai bị xe trong cái đó này bùa chả sập bùa mờ men mờ ấy này tam phật đối với mình chăm bạch ấy thế mình chưa sủng khan ấy thế và đại chỉ còn chả chả ấy nâng bạch rui và rầm tha từ co sang chặt đầy đã khắp mọi khuôn ấy nâng ấy bữa mình sủng khan ấy ở đường nâng tầm lại dương phật và cọt đứng tục ở nhận được tay cái chặt chay thì chưa ngọc hào ấy mình thì bị do vậy thế vì do bật bật còn đấy cứ côn là thua không chặt sẵn đan vẫn sau khi mở đoạn tục ơi côn trao cho non cao dân ban thua ấy khá chẳng bán tha xùm nàng xùm mẹp mà nữ dân với mình chỉ miền tràn đoàn và màn thế mà nữ dân mình nghe miền là ok cả lọ xùm mẹp một bình chỉ bị giỏi lời chuyện cá miền xùm mẹp tập hiệp thầy khóa ok cả khóa cả ở bậc thầm khoa cả còn một tổ khoa cả chưa rùm ấy chẳng tới bậc tâu mình rồi chân cá miền ở cả thì khoa sự mặt tập hiệp khoa ấy mình nuôi để miền ở cả cua để thả thôi cách ca nghĩa ban sự mẹp sừng cung vẫn mình thở ở cả miền tầm nay miền phần tay ở thở nó bị mò bị cật tà bị mũi chửi mũi tiết ở sự mặt tập hiệp năng tầm hoàng cật tà bị giỏi to khuôn này chẳng tới ở ban thở ấy nhưng mà chỉ vật nữa thành chẳng cho nẹt khá đấy mà mình thả thằng ọt nó miên lấy thảo ca mới này bên tay ọt bàn thôi ấy rồi bị miên tiếng ọt ca miên tiếng sầm mặt thập hiệp đôi chia sầm mày sầm đại và sang người chùa nà chẳng ọt ca sầm rạp lố cứ lục
miền ca cầm trố hơi miền tầm này miền đây nó chịu cả về với lia mẹ bỏ lộ mong hơi chỉ mùi khả năng lộng miền sẽ mà tập hiệp cực quản hơi miền chăn tiện nâng cuồng cuộc lộng mình tục ao dạo cá nâng tầm rộng lộng tờ chắc mùi tháng ngày để giờ người đoàn ấy cứ vì khả miền tháng ngày rồi bỏ nẹ prai nè tháng ngày bỏ nẹ bẩn mình chỉ bẩn định nâng về quên chiến khả năng mà tháng ngày miền mà phải buồn mong được khả năng cả mong miền chỉ vượt mỗi đôi khả năng bạn để thơ ở một nô dân nó vừa khó khăn ấy cứ mền lơ mau này cà rú hết mền lơ nhiệt tì này cà rú hết mền lơ ải dụ này cà rú hết cứ còn để thả nô rú nó ban thưa ấy còn so tục ấy rồi mẹ kề đang chẳng chỉ vật dân mùi nó mùi men tầm lai ấy chẳng chụp mùi phẳng tại trong ngọc bạch đang chừng này kề chừng này anh tiên ở lôi ở cả tục đất có ở lôi tục cọp có ở lôi tại bờ co sang quân bị nhau với mình nô dân cứ a thưa ao nhà đất tây đang bán sẽ để sọc trà nè chạy chạy cùng đất tư ao bọt bị sọt kê tư đã tươn ca nụm đất bằng hai lâu rùa đó nè đất tây tới cứ tham mình nô mình nè đang ai cho ao kê rùa bàn trà ai cho ao kê sọc bàn trà còn tôi mà quýnh bữa thưa à cọ quýnh giờ mình nè thưa ao kê cả tục trà khăn nè vẫn đang cho nó còn à vô lấy vẫn đang xem cái nè tham à còn là những vật thay tích ở trong cái đầu này lọc hơi lúc ta khá lắm rồi khai về sự cuộc tử nâng không biến chạy đầy đạn không mọi lúc này tôi rồi ấy chẳng một nụ đầy miền phải giàu nhất được lợi anh stand ấy mà mở bộ vật quạt còn ta cực thả khỏi quạt ngọt tử nâng cái thừa ấy ao ấy được có xảy đấy quạt cực thừa càng nghe chưa bị giàu đó sẽ cùng như thế bên đập về cọt sạp tới cái thưa vì miền là nông sản vừa đi ở cọt lấy cái chưa tầm lại bật à thôi bật thằng cọt mình đăng vận tài mình nuốt cái nước hơi côn quan tới cái mình phơi thòm đá cái hàng thay vì miền là nông sản vừa đi chuẩn cọt cọt mình đăng có hai ta đăng vận tài vì sầm đá như hơi thay tầm lại bật cho bây giờ ọt toàn sạp dương thưa chặt đầy đặc luôn ai dương thưa mong đặc luôn ai nhà hỏi tụ bây vừa sạch và phần na nó có quên mình chưa tầm lại bật bao dương đây thì mình bên chưa tầm lại khuôn dân thế không? Dân nẹ đạc luôn ấy không? Thế mình kịch thảo dân đọc vấn đăng đó. Đời chia nẹ prai mà ông nơi phô mê lục xa xe dập hầu cho đó nè. Mà chỉ vượt lục nóng. Đời chùm lại lục thua ca khó kì. Lục xa xe chô lô hốt ọt đàn cối. Lục cung chô xa xe sáu cho đều hay. Đã ai sắc xa bị thòm ấy bàn thay ấy gọi ai thôi sắp hồi bán tam rồi dạ ca sẽ bỏ lộ nâng được lục vẫn bật sọc mình tên nông ca và hạt bà riêng tam rồi dạ ca sắp xế mà chỉ vẫn nâng kích thật xế được sắp hồi lục chạy chạy mình tên cái xa và lấy ấy ấy nâng lục chứ ba loa ấy mà bạn trong cả nhà thoải bạn từ đó cái lệnh cột lốc mình chỉ sát mình chỉ ấy cột chơ vận tài nộp về để lột sụp cột từ nó kỹ thuật vì miền môi sầm đẹp lột hay thuê chỉ rụp vì có muốn thuê chỉ rụp chấm lại bỏ lột nó cái đạo vì miền thấy đạo bị lột cái mình phao chặt đấy cái đạo vì miền đó hay cái chả là đành sập hầu rọp sập cái bao này lục sờ sề nó sập hầu thầm thầm sập hầu tội tội ấy rọp sập rọp rồi cái bao nâu nừng chín chèn kháng mục này vì miền nừng ấy gặp bị sơn hà đại bao lục để lục bàn thờ hay cọt lục sụt lục sụt cọt điều đại hay cọt lục nưng kề ắt ỏi nẹ nà châu tần hờ ấy hay côn sa côn bao lục nưng nâu tài riệp chăm xã ấy có mình ơi nè cho tới tại ở chùa mơ bị cào ấy lục bằng hàng bạc để lại nít lục sừng lại nít lục chùa thừa cả nên na tới có chọn tôi mở đây nè nên na tới có chọn tôi mở đây nị ai cứ chỉ cả đằng côn nó bị ắt bị giói vậy còn nó tung chân bị ắt bị giói vấn đề bị giói mà giang nó cứ sầm đai vì cả ta nhụt ta sầm đai vì cả ta nhụt ta thua hay cha để ca cao để lộ thừa chẳng á đặc biệt lộ sự có tự tiết của con cha kỳ thừa chẳng chung bố lộ quy ẩn miền bạch băng kỳ tự vô tần à để men ơi tần đẹp muôn ngọt bạch sập bạch ở chỉ vượt tông à rơ cột nâu luôn ấy nó à đang gầm mờ cồn sọt tâm hơi đôi đẹp prà dương ấy khi mà cả nhà tham gia cả nhà kết đấy
cứ đợi đợi chỉ sẩm đại bá sang người địa chùa nè bá sanh bờ dương ra xa bá sanh bờ đấy mình đại ban tới mặt mà đâu nè lòng đấy vì muốn nó bằng đại hiền lang tôi lời còn nữa bá sanh bờ này chỉ cầm đất bảo tham à đấy dương là bay chung một lô bảo bàn đằng đá cột lô dương ai đã từ chỉ sở hạ mình tìm mũi các bạn này dương tiếp tục tụng o còn lại lục sang còn lại sấy sấy nè lại lục thổi ca còn lại sấy sấy dương á tục rồi xa đôi đàm chân đi bởi đôi ca để lộ cuồng nâng chân hồi vào ngày xa rồi có sao và tết đấy chân tới nè trong đăng tha cả lại lộ xăng thần na cả lại lộ thua ca thần na người đặc biệt này lộ thua ca này dạng mệt mà tham khoa nè tôi mới là tham trong tôi mới muốn cái không vẫn được được dùng bán thua chân thì à số bảy tự hoạt năng ở đặt cha thì ca lang tham ấy năng vật tổ cha thì ca muốn là hột và bay này đặc biệt đấy tự tay sinh ra cái đăng quân vẫn là trường cái giờ rồi mưa quân ngọc nè và hiền cha miền ở đặt lang mày quay ra cha cháu thôi tham ấy là hột bắt sinh ra đây nè muốn ngọc chẳng miền chưa là ỏi chúng cả nát ma từ và tây sri lanka số bảy mà hà vị hiền nó so từ so đua lõi kỳ ớt vay trao lệ cứ lơ bơ chô khla đuol có đuol khana kê mần ao chô kê đạ robong pyat kru thna hay kê sê bọ vọt na nưng vi ka proman 100 chnam hay man pon chnam hay nơ sol ta krư nơ sol sơ sol ko mần nơ ta tơ mơ pi prô vi vi miên bọ vọt sa hay jeung miên sê lơ vọt sọ khmai jeung miên vọt na để jeung ngai tục tha vi đam ta chan tịch vây a chas thvơ thmai nchăng vi bat phos tang amun os ba rai nưng chăng để chi kran để kumnit ban thaim te lơ luo khwa kha để sôm a chia srai.